Oy ni po ing pangadinang San Francisco ning Assisi king amanong Kapampangan. Kinu gawan niyo kung kasangkapan sa ning kapayapan niyo papo ning masala. Nung luka rin at yu ing pamipagkamwa bustan yung ing lupod kakuyang ipunlak. Nung nula mi tapno ding mi papanyugat bustan yung iyatad ko ing pamamatawad. Nung nula mi sagsag ding mi kakapatad bustan yung talaki ing pamiyape tapat. Nung luka rin at yu iyaing kalaraman bustan yung karin ke pakiting katutwa. Nung luka rin may na ing kapanaliikan bustan yung salpag ko kasalpan tayaman. Nung luka rin at yu ing tusang milalo bustan nyo kung munye kapanayang kento. Nung nuwing dalumdum yang magaring tuto bustan yung sindyan ke ing masalang sulu. Nung nula ka rin ding ating kalungkutan bustan yung king tula kakulang at dana. Banal na maestro kayo tutulutan yang pagtulapan ko sariling kanwana. Libe na ning akong pakibagayan da akong makibagi at munye alala. Kesa po king ako ingalukuranda bustan niyo po nga ako ing lugod karela. Pablasang lusok kong sasalpantayanan kinyang pamagkalub ing pagkalupanan king pamamatawad karinyamu naman ing pangapatawad taring kasalanan. At potang mapdane ing kaladwaning biye at magbalik neking ginong Diyos amabiye keneman magmula ing pamanyabling miye king karinaning Diyos ayalang hanggang biye yanasa.